Aap, tikilluaritsi. Naalakkersuisut aammalu nakorsaaneqarfiup ullumikkut tallimanngornermi septembarip pingajuani tusagassiortunut katersortitsinissaanut. Ullumikkut tusagassiortunut katersortitsinermi pingaarnertut nunatta ammariartorneranut alloriarnerit politikkikkut sinaakkusiunneqarsimasut saqqummiutissavagut. Nunatta killeqarfiinut qanoq ammariartorneq ikaarsaarfigineqassanersoq tassani pingaarnertut sammineqassaaq aammalu qanoq ililluta ataatsimoorluta inuiaqatigiittut ullut nalinginnaanerusut uteqqikkiartuaarnissaannut suleqatigiissinnaanitsinnut aallaaveqartumik saqqummiumaarluta saqqummiinerpullu imaqarumaarluni. Tamanna aamma soorunami takusinnaavarput nunat tamalaat akornanni tusagassiorfitsigut malinnaanitsigut. Aamma nunat tamalaat pingaartumillu assersuuffigisartakkagut nunat qanitagullu ikinngutigisagut aamma taamaattumik alloriartuaarnermik massakkut ikaarsaarfeqarlutik inissikkiartortut tassalu corona sioqqullugu ullut sungiusimanerusimasagut imaluunniit sungiusimasagut qanillattorlugit uteqqikkiartuaarnerat piffissami maani aamma ingerlammat. Taamaammat politikkikkut ammariartornermut decembarip 31-ata tungaanut massakkut isumaqatigiissummik tunngavilerneqarsimasumut siullertut apuusaqassaagut peqqissutsimik naalakkersuisorlu marluulluta qanorlu taakkua tunngaveqarnersut. Aamma illoqarfiit massakkut killilersuiffiusut tassalu Sisimiut Aasiaat aammalu Upernavik taakkununnga tunngatillugu qanoq alloriartoqarnissaanut aamma apuusaqarumaarpugut. Naggaserneqarumaarporlu politikkikkut aammalu alloriarfiusut ukua politikkikkut isumaqatigiissut saniatigut alloriarfiusimasut illoqarfinnut taakkununnga killilersuiffiusunut kingorna nakorsaanermiit massakkut tuniluunnerup killiffigisaa aammalu taassuma saniatigut akiuussutissamik kapitissimasut massakkut qanoq nunatsinni inissisimanerat aamma tikinneqarumaarluni. Taamatut aallarneeriarluta imaluunniit sammisat eqqartoriarlugit tusagassiortunut apeqquteqarsinnaaneq taanna tunniukkumaarparput pisarnitsitut. Siullertut ikaarsaarfigisassarput tassaavoq nunatta avataanut ammariartuaarnermut massakkut alloriarfiusut. Ulloq manna tikillugu piffissamilu sivisuumi nunatsinni coronap siammatsaaliornissaanut aammalu nunatsinni tunillatsittoqannginnissaanik siunertaqartumik siunertaqartoqarnikuusimavoq coronamut akiuiniarneq eqqarsaatigalugu. Tamanna tunngaviusimavoq akiuussutissamik innuttaasut kapitinnissaasa tungaanut tunngavissatut pingaarutilittut isigineqarsimalluni. Aamma alloriarnerit assigiinngitsut nalunaarutit aammalu aalajangersakkat assigiinngitsut tunngavigalugit ilaatigut nunatta iluanut tikissinnaanermut killilersuinernut aammalu katerissinnaanermut killilersuinernut coronamik akiuiniarnerput annertuumik piffissami sivisuumi iluatsittumik ingerlasimavoq. Aammali ammariartuaarnermut ikaarsaarneq ilutigalugu coronami aamma tuniluunneq annertusiartortutut taaneqarsinnaalluni. Iluatsittumilli piffissami sivisuumi nunatsinni akiuussersuinissap pinnginnerani tuniluutitsinaveersaarneq taanna iluatsittumik ingerlasimavoq. Massakkut ammariartuaarnermut periusissiaq nunatsinni Inatsisartuni partiinik ilaasortaatileqartuni tamanik aamma tunuliaqutserneqartoq naalakkersuisuninngaanniillu aamma tunngavilerneqartoq innersuussinernillu assigiinngitsunik aallaaveqartoq siullermik juulip aallartinnerani partiit akunnerminni isumaqatigiissutigalugu piareersimagaluarpaat. Ullumikkumulli alloriarneq aatsaat tassunga killittariaqalersimavoq. Piffissap taassuma nalerluinnaani aamma coronamik tuniluunneq nunatsinni annertuseriasaarmat taassumalu aqunnissaa siullertut alloriarfigalugu nukinnik atuiffigeqqaartariaqarsimavarput pinasuartumik iliuuseqartariaqarneq tassani pingaarnerpaamik tunngaviummat. Massakkut ammariartuaarnissamut pilersaarut decembarip 31-ata tungaanut atuuttussaq coronallu nunatsinni akiornissaanut ila imaluunniit qanoq ililluta coronamut akiuiniarneq aammalu ammariartuaarneq ingerlaqatigisasoq, samminissaanni pisariaqartutut nalilersuutit aallaavigisagut tassaasimapput nunatsinni tunillatsissimasut massakkut amerlassusaat aamma tunillatsittoqarsimagaangat qanoq ililluni paasiniaasoqartarnera tuniluuttoqarnerannut tunngasumik aammali tunillatsissimasut kikkuusinnaanerinik aammalu testerisinnaaneq tassa misiliutinik tigusisinnaanernut tunngasunik misilittakkat aammalu periarfissat piusut eqqarsaataasimapput. Taassumalu aamma saniatigut nunatsinni akiuussutissamik kapitissimasut amerlassusaat nalilersuinermi tassani aamma pingaarutilittut tunngavinnut ilaasimavoq. Nalilersuutit taakkua taamaammat tunngavigalugit nunatsinni massakkuminngaanniit ammariartornermut alloriarneq siulleq tassaassaaq septembarip arfernganinngaanniit, tassa ataasinngorpaminngaanniit nunatsinnut Qallunaat Nunaanninngaanniit isersinnaasut, tikissinnaasut 1000-ininngaanniit 1500-unut qaffanneqassammata. Taassumalu kingorna oktobarip aallaqqaataaninngaanniit qanoq amerlatigisut nunatsinnut tikissinnaanerannik killilersuutit atorunnaarsinneqassammata, tassalu 1500 massakkut ataasinngorpaminngaanniit ikaarsaarfissaq tassa amerlanerpaaffilerunnaarlugu ammarlugu inissittoqartussaasammat, alloriarnerit taamaalilluni marluk qaammatip uumap ingerlanerani siulleq tiguneqariarluni qaammatip tulliata aallartinnerani tamakkiisoq ikaarsaarfigineqassaaq. Taamaaliornikkut aamma alloriarfigineqartoq tassaavoq suli sungiusimariikatsitut ilaatigut killilersuutaasut imaluunniit piumasaqaataasut nunatsinni tikinniarnermi taakkua atuutissammata. Ilaatigut tassaasut nunatsinnut massakkut aallannginnermi akunneri 48 kingulliit misissortissimanissamut piumasaqaat, taanna sivitsuallaqqinneqassaaq siusinnerusukkut tunngavigisimasarput akunnernut 72-inut piffissalerneqarluni. Taassuma saniatigut nunatsinnut tikinniaraanni coronamik tunillatsissimannginnissamik uppernarsaat sivikinnerpaamik 31-ani decembarip 2021 tungaanut atuutinneqassaaq. Taassuma saniatigut aamma piumasarineqassaaq nunatsinnut tikinniartut akiuussutissamik kapitissimanngikkuni ullup tallimassaani aatsaat misissortereersimanermikkut coronaqannginnerminnillu uppernarsaateqarnermikkut aatsaat nunatsinnut imaluunniit inuiaqatigiinnut akulerussinnaammata. Taassumalu saniatigut aamma innuttaasut nunatsinni najugaqanngitsut piumasaqaateqarfigineqassammata tamakkiisumik kapitissimanissaat, tassa 31. decembarip tungaanut. Nunatsinni najugaqarnissaq aammalu akiuussutissamik kapitissimanissaq taanna piumasaqaatinut aamma ilaavoq. Taassuma aamma saniatigut piumasaqaataavoq, imaluunniit periarfissaalissaaq uppernarsarsinnaagaanni tamakkiisumik kapitissimaneq illoqarfinnut inoqarfinnullu tamanut aamma angalasinnaaneq periarfissaalissammat. Sukatigigaqarpugulli aamma ataatsimik. Sukatigaarput tassaavoq akiuussutissamik kapitissimaneq naammassisimatillugu aatsaat ullut 14-issaaninngaanniit tamanna tamakkiisumik kapitissimanertut nalilersuutigineqartussatut taanna atuutalissasoq. Taamatut alloriarneq tassani tunngaveqarpoq annerpaarpaamik nunat tamalaat akornanni aamma taamatut nalilersueriaatsimik ittumik atuisoqarmat ilaatigut nunani aamma assersuuffigisartakkatsinni uagutsitullu aamma aaqqissuusaanik ilaatigut qanittumik inissisimasuni. Naatsumik oqaatigalugu tunillatsittoqanngivissornissaanik siunertaqarluni periuseqarnerminngaanniit tunillatsissimasut ikinnerpaaffianiilernissaannik periuseqarnermut ikaarsaarpugut, tassa siusinnerusukkut akiuussutissamik kapitissimasoqannginnera nunatsinni aallaavigalugu. Aammalu akiuussutissamik kapuinerit naammatsikkiartornissaata ingerlanissaata tungaanut nunatsinni tuniluuttoqannginnissaanik periuseqarneq massakkut tunillatsissimasut ikinnerpaaffianiinnissaanut periutsimut ikaarsaartinneqarpoq. Taamatut alloriarnerit qanoq tunuliaqutaqarnersut tunngaveqarnersullu peqqissutsimut naalakkersuisup saqqummiutissavai. Takanna. Múte, qujanaq. Piffissaq angallaffigiunarpaasoq qaangiuppoq. Taamaattumillu ammaaqqikkiartuaarnermi tassanngaannaq amerlasuut tikittarnissaat naatsorsuutiginngilarput. Ammaaqqikkiartuaarnerup nassatarisaanik inuit amerlanerusut ilaqutariit katerinnerinut, inuuissiortunut, ilisinernut assigisaanullu najukkiartorsinnaalissapput. Aammalu inuussutissarsiutinik ingerlataqartortagut sulisussanik pisariaqartitaminnik tikititsisinnaalissapput. Taamaakkaluartoq qularutigineqassanngilaq innuttaasut peqqissusaat salliunneqartuassammat. Aammalu qaammatini kingullerni tunillatsissimasut amerliartupiloorsimagaluartut maannamut tamanna peqqissutsikkut aqunneqarsinnaasut nalilerneqarpoq. Tuniluunneq suli napparsimavinnut unittunik amerlasuunik nassataqanngimmat. Nunatsinni covid-19-imut akiuussusersuinerput 2020-mi decembarip naanerani aallartinneqarpoq. Tassanngaanniillu akiuussutissanik kapitissinnaasut neqeroorfigineqartut amerliartuaartinneqarput. Kingullermik naartusut minutsitsisullu kiisalu 12-inik 17-illu akornanni ukiullit 2021-mi juunip naaneranilli akiuussutissamik kapitinnissamut neqeroorfigineqartalerput, sulilu neqeroorut attanneqarpoq. Sitsip naanerani nunatsinni 12 sinnerlugu ukiullit tamarmik covid-19-imik akiuussutissamik marloriarluni kapitinnissamut neqeroorfigineqarsimanissaat naatsorsuutigaarput. Aggustip 30-ani 2021-mi innuttaasunit tamarmiusunit 68 procent siullermeerlutik kapitissimapput. Innuttaasullu 12-inik ukioqalereersimasut 79 procentii kapuuinermik aallartissimallutik. Akiuussutissanik kapuuinermi 50-ilereersimasut amerlanerpaapput. Kiisalu akiuussutissanik kapuuinermi naammassinnissimasut neqeroorfigineqarsimasunit 20-nik 29 ukiullit ikinnerpaallutik. Ammaassisinnaalernissatsinnut akunnitsinni sapinngisamik amerlanerpaat kapitinnissaa pisariaqarpoq. Taamaattumik ammalorlunga kaammattuutigissavara akiuussutissamik kapitinnissamut periarfissaqalernermi neqerooruteqartoqarneranilu periarfissaq atorluarneqassasoq. Naggasiutigalugu innuttaasut qutsavigerusuppakka. Qujanaq naammagittarsimanissinnut. Qujanaq maleruaqquneqartut malikkassigit. Qujanarujussuarlu tuniluunnerup killilersimaarnissaanut akisussaaffimmik tiguseqataagassi. Qujanarujussuaq. Peqqissutsimut naalakkersuisumut qujanaq. Taava nakorsaanermut ikaarsaartigata massakkut ammariartornermut tunngaviusut aammalu suut aallaaviunersut tassa pingaartumik nunatta avataaninngaanniit tikinneqarsinnaanitsinnut tunngatillugu alloriarfiusut saqqummiuteriarlugit aamma illoqarfiit massakkut nalunaarutit aallaavigalugit tuniluuffiusut killilersuiffigineqarsinnaanerannut tunngasuni iliuutsit atuuttut periuseraagut sulilu aamma ammariartornermi periuseqarnitsinni attattussaallutigit. Taakkua massakkut nalunngilagut tassaasut illoqarfinni avannarpasinnerpaat killilersuiffigineqartuminngaanniit Upernavik, Aasiaat aammalu Sisimiut, taamatut nalunaarutit aallaavigalugit killilersuiffigisarigigut. Massakkut piffissap sivisunngitsup iluani iluatsittumik tuniluunneq pingaartumik Upernavimmi Aasiannilu killileriartuaarneqalerpoq, taamaalillunilu aamma annikilliartuaartinneqapiloorluni. Taamaammat aalajangiunneqarpoq aamma illoqarfinni taakkunani pineqartuni Upernavimmi Aasiannilu killilersuutaagallartut nalunaarut aqqutigalugu massakkut atuuttut taakkua atorunnaarsinneqassammata illoqarfinni taakkunani pineqartuni. Taamaalillunilu taamaallaat Sisimiuni taamatut killilersuinerit sukannersumillu inissisimaneq aallaaviugallassasoq. Tassani suli tuniluunneq ingerlammat. Kisianni qanimut nakorsaaneqarfik peqqissutsimullu naalakkersuisoqarfik, naalakkersuisullumi tamarmik, pisortat tamarmik suleqatigiinnermikkut, sumiiffinni assigiinngitsuni, illoqarfinni, inoqarfinni, nunaqarfinni assigisaanilu qanoq inissisimasoqarnerani massakkut, aammalu pissutsit qanoq nikeriartarnerinik tunngasunik qanimut malinnaaqqissaarneq taanna ingerlappaat, pisariaqalissappallu sumiiffinni tuniluunneq annertuumik aammalu aqunneqarsinnaasunngitsumik ingerlalissagaluarpat, aamma pakkersimaarnissaanut iliuusissat massakkut nalunaarut aqqutigalugu periarfissarisagut atorlugit aamma iliuuseqarfigineqartarumaarlutik. Taakkuupput aallarniutigalugu naalakkersuisuninngaanniit apuukkusutagut ammariartuaarnermi tunngaviit tassanilu qanoq periarfissat innersut aammalu Aasianni Upernavimmilu killilersuinerit ullumiminngaanniit tassa atorunnaartussaasammata. Taamaaleriarluta massakkut tuniluunnermi aammalu tuniluunnerup killiffigisaata saniatigut aamma akiuussutissamik kapuunermi periarfissat imaluunniit pissutsit assigiinngitsut pillugit nakorsaaneq saqqummiussaqassaaq. Nakorsaaneq takanna. Qujanaq. Taava ilaassutigiinniarpakka paasissutissat piviusut. Tassa ilaatigut pissutsit allanngormata kiisalu periusissiagut allanngortittariaqaratsigit. Taava ukioq manna pisimasut uteqqilaassavakka maajimi juunimilu Nuummi tunillaassuisoqarpoq. Tassa tunillaassoqarluni juunimi tunillatsittut 72-iupput Sisimiuniinnerusut. Taava 271-inik killipput juulimi. Taava tigussaalluinnarpoq aamma paasilluinnarparput juulip aallaqqaataani allannguut deltamik taaneqartartut taakkunnikuammat tamannalu sakkortuumik assimik allanngortitsivoq. Tassa delta varianti allannguut taanna imaliallanneq akiorneqarsinnaanngilaq, tassa ilungersorsimavugut. Tassa tuluttut tuluit nunaanni allannguut tassa maajimi allannguummut sanilliussillagaanni. Taava Sisimiuni pissutsit tassa tunillaassorneq annertusimaqaaq Sisimiuni juulimi 32-iupput, taava sapaatip akunnera qaangiuttut 42-nngorlutik. Taava tunillaassutisunik ujarlerneq aallartimmat sapaatip akunnera 34-mi tunillatsittut 20-nngorput. Taava sapaatip akunnerani uani 13-inik naammattoorpagut. Tassa ajunngitsumik ingerlasoqarpoq, kisianni ilungersunartumik iliuusissaavoq tamanna. Tassa allannguutip deltap unitsinnissaanut atatillugu ajornartorsiorpugut. Taava aggustip 30-ani Nuummi pissutsit imaapput. Aamma Aasianni aggustip 26-ani taava Upernavimmi aamma tunillatsittoqarpoq. Taava siunissami tamakkua tassa suli. Taava tunillatsittut ujassavagut taamalu unitsitsinniarluta. Tassa tamakkununnga atortussanut atatillugu imaattoq tassa akiuussusersuinerup annertussusia tassa aamma taanna nipilersoqataavoq. Tassa naleqquttuuvoq aamma isiginiassallugu. Tassa siullermeertumik kapitissimasut aamma aappassaani amerlassusaat qimerlualaassallugit tassa pisariaqarpoq. Taava imaattoq tallimaappata kapitissimasut inuit ataaseq kapiteqqinneqartanngilaq. Taava juulimi kapitittut ilai tassa amigaateqarput suli aappassaani kapitinnissamut. Taava taakkua aamma isiginiartariaqarpagut. Taava kingullertut oqaatigilaarniarlugu tassa Kalaallit Nunaanni akiuussusersuiniarneq taassuma isiginiarnerani pissutsit nunatsinni tamakkiisumik isiginiassagaanni nunani allani sanilliullugu. Islandimi Kalaallit Nunaanninngaanniit annertunerusumik angusaqarsimapput, tassa innuttaasut 73 procentii naammassillutik kapitinneqarsimapput. Nunagummi nunatsinni pissutsinik assingusumik pisoqarpoq qanittuaqqamik. Kisianni nunagimmi annikitsuarakasiupput, tassa nunagummi inuit taamatut annertunerusumik illersorneqanngillat tamanna tunngavigalugu. Savalimmiuni aamma ajunngilaq. Kisianni isiginiartariaqarparput kaportinneqarsimasut amerlassussaappata. Taava aamma isiginiartariaqarpoq nunatsinni meeqqat amerlanerummata. Tassa anguniarparput taamatut kapuinissamut amerlasuut sapinngisamik amerlanerpaanissaat. Qujanaq. Aap, nakorsaanermut qujanaq. Aammalu peqqissutsimut naalakkersuisumut. Naggasiinermut tusagassiortunut ikaarsaannginnitsinni tassa saqqummiussagut uteqqinngikkaluarlugit innuttaasut coronamik ulloq manna tikillugu, tassa coronap nunatsinnut peqqaarneraninngaanniit nunarsuarmilu aamma nunarsuarmioqatigiit tamatta ataatsimoorluta unammillerneqalernitsinninngaanniit ullumimut suleqataalluarnerannut aammalu akiuiniaqataalluarnerannut naalakkersuisuninngaanniit qutsavigiumavassi. Ataasiarnata oqaatigisarparput ataatsimoorneq taannaasoq nualluusuarmut akiuinissatsinnut sakkussatta pingaarnersarisaat. Taassumalu aamma qaavatigut akiuussutissamik kapitissimanikkut aamma suli inuiaqatigiinni inuttut ataasiakkaatut kiffaanngissusitta piginissaanut inuiaqatigiinni pisussaaffeqarnitsigut akiuiniarnermut aamma akisussaaffimmik tiguseqataalluarsinnaasugut. Taamaammat nakorsaaneqarfik peqqissutsimut naalakkersuisoqarfik aamma qujaffigiumavakka innuttaasut qujaffigineratuulli. Kisiannili aamma qujaffigerusuppakka nunatsinni ullumikkumut partiit politikkikkut partiilernussaaffiginagu nualluusuaq akiornissaanut ataatsimoorussamik aalajangersaasarnerit coronap nunatsinni tikiunneraninngaanniilli ataatsimoorfiulluni ingerlanneqarnerani alloriassaaqatigiinnerit pisarsimammata. Aammalu massakkut ammariartuaarnermi pilersaarummik aamma suliaqarnitsigut tamanna uppernarsaqqittatsinnik. Ataatsimoorneq, ataatsimoorussamillu taamatut akerleriiffiunngitsumik ataatsimoorfissarsiorfiusumillu aaqqiiffissarsiorluni ingerlaqatigiinneq. Inuiattut ataatsimooraangatta qanoq nukimmik annertutigisumik pilersitsisinnaasarnitsinnut uppernarsaataavoq. Uppernarsaataavoq aamma nualluusuarmut uuminnga akiuiniarnitsinni suli ataatsimoortariaqarnitsinnik. Sulimi nunarsuaq tamakkerlugu nualluusuup akiorniarneranut suliassaqarpugut. Aammalu nunatsinnut massakkut appakaatereernikuunerata kingunerisaanik periutsit annikinnerpaaffianiinnissaannut tuniluunnerup aallaaveqalersup taassuma qaavatigut innuttaasutut inuttut ataasiakkaatut inuiaqatigiinni pisussaaffeqarnerput eqqaamallugu kiffaanngissuseqarsinnaanerput annertunerpaaffianiitinniarlugu akiuiniaqataanermut suleqataanissassinnut suli kissaateqarfigalusi naalakkersuisuninngaanniit apuussivigerusuppassi. Taamatut naalakkersuisuniit nakorsaaneqarfimmiillu aallarniuteqarluta tusagassiorfinnut, tusagassiortunullu maani peqataasunut apeqquteqarsinnaanermut ikaarsaasuugut. Merete siulliuvutit takanna. Qujanaq. Marlussunnik nakorsaanermut apeqqutissaqarpunga. Tassa ullumikkut nalunaartoqarpoq imaattoq, illuaniittut taakkua pingajussaannik kapiuineqarsoqarniarnerannik nalunaartoqarpoq. Kisianni tunillatsissimasut pillugit kisitsisinut peqanngilagut. Qujanaq. Tassa nalunaarutigineqareerpoq, taamatut eqqortinneqarsinnaasut kapitinnissaannut neqeroorfigineqassasut. Kisianni allat soorlu utoqqaat illuanni najugaqartut tassa piffissap ingerlanerani taamatut aamma neqeroorfigineqassasut. Kisianni nunani qanitarisatsinnut periusussiortoqarnikuunngilaq, tassa USA-mi oqartussaassut tassani inaarutaasumik oqariartuuteqarnikuunngillat. Tassa utaqqimaappagut taakkua nalunaarutigeqarnissaat aamma. Tassa maannakkut tunillaassuinermut atatillugu maannakkut pissutsit pitsaasumik ingerlapput, tassa ullormi kingullermi tunillatsittoqarsimanngilaq. Qujanaq, Merete, ataatsimik ilassuteqariarlutit taava KNR-ip apeqquteqartussaanut kaarsaassuugut. Tassa nalliuttumut tunngasuvut pilluarit. Tassa qaaqqusat aamma tikeraat tassa amerlipput. Tassa kaffisoriartornissaq mianersoqqussutigineqarpoq. Makkumi allat soorlu annertunerusumik tassa nalliuttorsiortitsissaanut qanoq iliortoqarsinnaava silarsuinermut atatillugu? Oqarnittut qasukkaaneruvugut massakkut katerisimaarnerit kinguarteqqunikuusagut periarfissaalersinnaasut oqariartuutigaarput. Taamaakkaluartoq soorunami illersorsinnaasumik nakorsaanerup innersuussutaa eqqaamallugit, taamatut katerisimaarfiusut ingerlannissaat innersuussutigaarput. Aap, peqqissutsimut naalakkersuisumut inuuissiortumut ullumikkut qujanaq. Tassa oqaatigissavara, naggasiinitsinni aamma peqqissutsimut naalakkersuisut oqaatigisaatulli pisortat maleruaqqusaat aammalu innersuussutaat suli atuupput. Taamaattorli ammaajartuaarneq ammariartornerlu inuiaqatigiinni ullut sungiusimasatta uteqqikkiartuaarfigineqarnissaat massakkut alloriarfigineqarpoq. Tassa akisussaaffik pisortat soorunami sinaakkusersuinermikkut ilaatigut inuiaqatigiinnut inunnut ataasiakkaanut akisussaaffik piusoq taakkua ataatsimoortillugit nukimmik pilersitsisarnerup saniatigut massakkut ammaajallannerput aamma pisussaaffiliivoq inuiaqatigiinnut inunnullu ataasiakkaanut, taamaalilluni akisussaaffimmi aamma tigusinitsigut nualluusuup tuniluunnaveersaartinnissaanut aamma alloriarsinnaagatta. Kaffillernerni kaffillertoqassappallu mianersornitsigut imaluunniit katerinnerni allani angalanernilu aamma mianersornitsigut pisortallu maleruaqqusaanik malinninnitsigut. KNR-imiit. Immaqa peqqissutsimut naalakkersuisumuuneruvoq. Sisimiunut tunngassuteqarpoq taakku killilersuutit maanna Sisimiuni kisimi atuutsinneqalerput. Qaqugu tungaanut taava taakku atuutissappat? Taavalu naluara ataasiakkaarissanerlunga apeqqutit tamakkiinnarsinnaanerlugilluunniit. Ataasiakkaariartigit taava. Pitsaanerussaaq tusarnaartumut. Peqqissutsimut naalakkersuisoq. Qujanaq. Maannamut Sisimiuni killilersuinerit qaamannerlunngikkukku 31. oktoberip tungaanut killilersorallarpagut. Nalilersuinerit ingerlaartuarput sulisut katereqqissanersugut imaluunniit qasukkaassanersugut. Aap, tassa naatsumik oqaatigalugu nalunaarut massakkut taanna atuuttoq aallaavigalugu periarfissaqarpoq. Piffissap atuunerata iluata naanissaata tungaanut atuutissallugu. Tassanilu Aasiaat Upernavillu aamma ilaanikuugaluarput. Taamaattorli takusinnaasagut massakkut aallaavigalugit sumiiffinni taakkunani illersorneqarsinnaavoq killilersuutit taakkua peerneqarnissaat. Sisimiunulli naliliineq peqqissutsikkut suli tassaniinngilaq, taamaammallu Sisimiuni massakkumut sukaterinerit imaluunniit killilersuinerit taakkua atuukkallassapput. Allatut peqqissutsikkut naliliinerit nutaat takkunnissaasa tungaanut. Takanna. Nakorsaanoqaraluartoq ila ikiliartorput. Kisianni innuttaasut qanoq kaammattorusuppisigit tuniluunneq unissappat, soormi una, aamma sooruna uninnaveertoq tuniluunneq Sisimiuni? Nakorsaanerup oqarneratut tassa juulip qaammataaninngaanniit aggustip aammalu massakkut septembarip ikaarsaarfiginerani tuniluunneq annertuseriapiloorpoq. Ilaatigullu nakorsaanerup aamma oqaasertalerpaa Delta-variantimik taaneqartartoq coronami, nualluusuup coronap ineriartornerani ilaatigut killiffiusoq ilaa taanna tuniluuttoq aqukkuminaatsorujussuusoq killilersoruminaatsuusorlu pigivinneqarsinnaanngitsutullu aamma isikkoqartuusisoq. Taamaammat taassuma tunngavigisaanik tuniluunneq suli piuvoq. Aamma nakorsaanerup assersuutitut taavaa Aasianni aammalu Upernavimmi qaammatip siuliata naajartornerani qiteqquterinerata kinguninngua tunillatsittunik aamma nassaartoqartarnikuusoq. Sulilu aamma sumiiffinni allani ataasiakkaani nassaartoqariasaartartoq. Taamaammat pakkersimaavissorsinnaajunnaarparput, taamaammat una aamma periuserisarput tunillatsittoqanngivissornissaaninngaanniit aallaaveqaraluartoq. Massakkut ikaarsaartinneqartoq tunillatsissimasut ikinnerpaaffianiitinneqarnissaannut periuseqalernermut. Taamaalinngitsigu aamma apeqqutigisavit ilaanniit tassaasoq innuttaasut inuttut ataasiakkaarlutik aamma akisussaaffimmik kivitseqataanermik imaluunniit suleqataanermikkut tuniluunnerup pisortat maleruaqqusaanik malinninnermikkullu annikinnerpaaffianiinnissaannut aamma suleqataasinnaanissaa tassuuna aqqutissiuuniarlugu. Apeqqutissaqaqqikkuit tamassa. Taanna Sisimiuni ila taanna eqqaasaq ikaarsaarfik. Taava qanorpiaq pilersaaruteqartoqarpa tuniluunnerup unitsinneqarnissaanut? Pilersaarut imaluunniit tunngavik massakkut aallaavigisarput tassaavoq nalunaarut atuuttoq illoqarfimmi killilersuinermik tunngaviliisoq. Tassalu inuit katerisinnaanerannik killilersuinerit tassani piupput. Aammalu qanermut assiaquteqartussaanermik aamma piumasaqaatit piupput nalunaarut aqqutigalugu. Taassumalu saniatigut aamma innuttaasut misissortittarneritigut aamma paasiniarneqaannavippoq sumut tuniluunneq qanoq ingerlanersoq. Tassa pisortat iliuusereerigaat Sisimiuni allanngunngillat. Allanngortoq tassaavoq pisortat killilersuutaata iluanni Upernavik Aasiaallu ilaagaluartut taakkua peerneqarmata Sisimiunili killilersuutit atuutereersut suli taakku atuullutik. Taavalu oqaatigisarput tassaaginnarpoq taakkua killilersuutit saniatigut innuttaasut massakkut annertoorujussuarmik illoqarfimminni taakkunani pineqartuni Upernavimmi Aasianni Sisimiuni nunatsinnilu illoqarfinni nunaqarfinnilu tamani mianersornermikkut akisussaaffimmillu tigusinermikkut massakkut nualluutip aamma tuniluutinnginnerunissaanut suleqataanera taanna annertooq nanginneqassasoq kaammattuutigivarput. Tassaniimmat ilissi akisussaaffimmik tigusinissigut nualluusuup tuniluunnaveersaarnissaanut aammalu pakkersimaarnissaanut massakkut killiffeqarnitsinni aamma suleqataalluartut. Hvornår dropper vi plastikhandskerne på pressemødet? Nej, jeg har faktisk et, Qaqugu atorunnaarsigatigit, allamik apeqqutissaqarpunga tassa qulakkeerniarlugu tassa nunatsinni isersinnaanersut pillugit killilersuinerit unitsimaarniartigit. Taava Islandiminngaanniit killilersuisoqarpat sapaatip akunnerani 180 isersinnaatitaallutik. Taakkua allannguuteqarpat? Aap, tassa siullertut alloriarfik siulleq tassaavoq massakkut septembarip arfernganinngaanniit Qallunaat Nunaanninngaanniit nunatsinni tikissinnaasut 1500-unngortinneqarput 1000-ininngaanniit. Taavalu alloriarfissaq tullia tassaavoq oktobarip aallaqqaataaninngaanniit killilersuiunnaasalluta. Tassanilu isigisassagut tassaapput nunatta avataaninngaanniit tikissinnaasut tamakkiisumik qanoq aaqqiivigineqarnissaat. Tassa siulleq kisiat tassaavoq Qallunaat Nunaanninngaanniit tikittoqartarnerani killilersuinitta qaffajallanneqarnera. Allanik apeqqutissaqartoqarnerluni taamaappasinngilaq. Qujarusuppugut ullumikkut tusagassiortunut katersortitsinitsinnut apeqqutinullu apuunneqartunut aammalu maani tusagassiortunut katersortitsinermi nakorsaanerup peqqissutsimullu naalakkersuisup aamma peqataanerannut. Ulloq atorluarisiuk aammalu sapaatip akunnera naanersiorluarisiuk. Immitsinnut paarinissarput tamatta qanortoq uumammioralugit qamuunalu pigalugu inuiaqatigiinni ullut ukua aggersut atoritigit sapaatip akunneratalu naanersiorluarnissaata aamma kissaassiutigalunga massakkut aamma sumiiffinni amerlasuuni innuttaasut ukiarnissaanut ukiassarneratalu aallartisarnerani piniarlutik assigiinngitsutigut ukiussamut aamma katersinerat ingerlammat taamatut pissarsilluarnissaanik neriuuteqarlunga kissaallugillu tusagassiortunik katersortitsineq tassunga killippara. Qujanaq, sapaatip akunnera naanersiorluarisiuk.